cov phooj ywg suav dlawg nyob hauv YouTube na, yog mej tsi tau subscribe los yog nas taub teg rau kuv ces thov mej paab nas taub teg, kuv muaj dab tsi tshab peb has kawm laib na. Nuav yog tub qab nyob rua teb chaws Amelikas. Ua ntej cov qab yuav tuaj, cov me nyuam qab yuav tuaj na, koj tsum tau muab cov qhauv nuav hab koj lub tsev mas koj tsum ua kom zoo zoo le nuav es qab tuaj qab hab tsi muaj mob na. Ces nuav yog cov qhauv tso rua tim ntug, ces tseem tshuav cov nyob huv plawv hab. Tab sis koj tso cov huv ces koj tsaav tsi tau lub fais no moog na, ces yuav tsum tau txhob tseem muab tso es tso kom puv nkaus lub dlaab no ces mam le coj moog tso rua tim ntug taag ces mam le tso cov huv plawv. Yav nuav yog yav nrog qaab os. Ces thaum cov me nyuam qab tuaj ces tso yaav peg nuav xwb, ces peb tso qhauv yaav peg nuav xwb. Ib plhaw kuv mam le qha mej seb ua taag zoo le caag na. Qhov nuav ces tso tais rau tus kaab qhauv na. Qhov nuav yog tus kaab qhauv, ces tso tais rau huv tus kis no na. Ces kuv tus honey tab tom tso rau tus kaab qhauv hauv no na. Thaum cov qab me me aiv ces puab noj hauv lub tais no ntau xwb, rau qhov puab tsis txawj noj huv lub khauj khaum no. Ces tso cov tais no tus kaab qhauv no rau cov me nyuam qab tau noj. Ces kuv thoob plaws rau peb ub na, qhov dlub dlub pem yog lub qhov rooj. Kaab tim no ces tso taag lawm, tso taag no yuav los ti pem lub qhov rooj pem lawm. Ces tub plag tso taag no ces tso qhauv ces qhauv dlha huv tus kaab qhauv hlau no lug. Ces nws lug txug no ces nws poob rau lub tais lab lab no. Qhov nrov nrov tod yog cov qhauv tab tom poob no rau ob lub thoob luj luj tod na. Ob lub thoob luj luj tod ces ib nyuag plag ces tso dlha ces txhad los muaj qhauv lug rau tus kaab hlau no, lug mus rau cov tais. Tam sim no ces nws lug nas rau lub xeev txwm huv ces nws tuag lawm ces lub cav tuag lawm. Ces thaum twg koj tso qhauv nws nqheb no ces nws mam rov qaab dlha rau huv lub thoob huv. Ces tam sim no ces tus nrov yog qhauv dlha huv tus kaav qhauv na. Qhauv dlha tus kaav qhauv ces qhauv pib lug na. Ces puav leej lug rau cov khauj khaum no hab, lug rau cov tais no tuab si, ces qhauv dlha na.